Hello guys, once again welcome back to my channel. Ngasotnaobing, iwui last video chili nathumna comment, feedback khami chiwui vang kachungkha ningshiya. Kala feedback khamathāla tarā zangdalei. I hi camera li face kasā hi chotnaokida, kala ningai hi mamathāramda, mi tarākhanala complain sāpamma, ningai mamathāmana da, chiwui vang eina chiva mask hi thisangkahaina. Mask hi sangkha kateokha ningai mathākhamei thai, chiwui vang eina mask hi sangkahaina. Kala arui kateokha confident leimeida vlog kapmisa da kasā kasāna. Kala arui hi ngazin rāhaira. Chithāhaokida ili shimwui eina kasak zā khuirāmiluihaira. Chi arui tākhui khavai i tāhaora. So, hi Temkasomwui quarantine sākhavai shimna. Hi arui Temkasom khawui ground wui atungchangli semmi kahaina. Chili ishi government school naoshinaowui akha lei. Chili ngaranmi kahaina iramvāshina. Mathālāk ngaranmilei. Hithāda mathālāk ngaranmilei. Hi washroom bingna. Kala hivak vākha, hivak hina ayar vākhavai, kala rā chi kahathing khilai eina semsangla haida khalei china. Rā chi china dustbin na. Laga chiwui ngalemli leida khaleibing china ayar vākhavaiwuina. Kateomeikha chitheoga. Hithāda ban sāmiser kahaina. Laga hina dustbin na. Khamkhao hersangkhavai hithāda semmilei. Laga hina ayar vākhavaiwuina, hithāda mi awui vang ngatei ngateida semmilei iramvāshina. Hithāda. So, nathumli aja ina iramwui view hila teomeikha chitheoga. Hithāda. Hithāda ringphālāk eina pamdalei kho iramva. Hithāda. Ishāva ili zat khuirāmiluihaira. Tāyangsa khimei khuirādalei khala aja. Oh. Oh, ho, ho. Oh, ho. Chi. Ishā gato. Ishāva. Cho. Oh. Athum chi ngacheida ili tānada pamda khalei chi mathei. Ishā gato. Ishāva. Ramwui volunteer bing. Rāmeila kateokhava, khikha mathāmana. Meter akha distance leilu kajina hiya, pura 100 meter wui chang eina pamlei. Ishā gato paisho. Baina, ishāva. Yukhirākhamina ili. Cho, ningshinaira ko samphangnaosei. Cho, cho. Athumva shimngaira ko ara. Cho, khanshapamra wa chi. Sakao zanglei. Dal. Hina var thaida. Chalo. Cho, zat kazaosei chi. Ngasotnaobing kaikhava ringphālāk eina ground li football sakchangda ngareodalei athum hi. Ithum ngareongaila khi upai. Quarantine kupkhaleoda ngareonaorama. Hi, hithāda pamda khaleina. Mathālāk eina sāmihaira iramvāshina quarantine apam hi. Oh. Aruiva Rajpaji. Aina inimang pamda khaleina quarantine center li. Hibing hina room nei. Miyaovawui. Hithāda leida khaleina. Iramwui quarantine center hi. ringphālāk eina ngaranmihairada, ramvāshili kachungkha ningshilei. Hi finally, iwui room na hina. Hithāda pamda khaleina. Hithāda. Hithāda pamda khalei kho hero hi. Oh. Hi. Otnao sāmanda. Hithāda pamda khaleina hi. Zat, zat leo gai. Arui khuirā khami bing chi hinai. Hina dal. This is dal. Dal chungna sangmei lei. Hi khi khalei chong. Hina. Theithura. Var khaikao khimai lei. Phudai phakayo. So, aruiwui hanbing chi. Hi dal nei, hi, hithāda. Khaikao laga var eina manatlaga kasā tei sāmi ne. Ushaphamrao. Zāfa kayangsonnaobing. Aja zat kazāwui video masangmimara. Mi tarākhana complain rāhaira. Next pali sangminaoke. Cho, samphangnaosei.